Another Epic Flows production. Yo, pree da whitey deh. She look real nice, eh? Yeah, man. She look real milky. Like she ready fi di milking. Crazy ting Stickman be thinking, yuh know. Stickman waan sample dat. I wonder how much fi a ounce a da milk deh. Yuh see da nose ring deh? It deh pon fleek. A dem nose ring deh a run di place yah now, yuh know, Stickman. A dat a di new style. Wah yuh a seh to Stickman? A true, yuh know. Stickman a go mek a step door, yuh know, and inquire. Spit lyrics like about six choirs. Later. Yo, yo, Farmer Brown, how much fi a ounce a milk from da cow deh? Bruh. Hey, Stickman, I wonder a wah really a gwaan wid dem nose ring ting yah, yuh know. Dem girl yah having nose ring look like cow. Stickman, I wonder a wah really a gwaan, yuh know. Unu think unu look cute? Unu think unu look cute? Unu look like cow. Unu look like cow. Unu look like cow wid nose ring inna unu nose. When Stickman see unu inna street, Stickman a go seh, "Moo! Moo!" Stickman a go seh, "Moo!" When Stickman talk, no man walk. Oh, when Stickman talk, mi seh no man walk. When Stickman talk, mi seh no man walk.